Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן עיין סעיף ג', משנה ברורה חלק א', if somebody wants to know. זאגט די הייליגע, כ'האף אז מ'קען מכוון זיין לאמיתה של תורה דא, and we're trying our best צו לערנען הלכות בכל יום, ווייל אויף דעם שטייט מובטח לו שהוא בן עולם הבא. זאגט די הייליגע מחבר, הכונס את הבתולה, איינער וואס האט חתונה געהאט מיט א בתולה, איז פטור מקריאת שמע, דארף נישט ליינען קריאת שמע, ס'איז א משנה, שלושה ימים, דריי טעג, דריי טעג נאך זיין חתונה, אם לא עשה מעשה, אויב ער האט נישט געמאכט קיין מעשה, דאס הייסט אויב ער האט נאכנישט בועל געווען, נאכנישט געוואוינט מיט איר, מפני שהוא טרוד טרדת מצוה, דאס הייסט אזוי, ס'איז דא א כלל אז העוסק במצוות פטור מן המצוה, טוסט א מצוה, ביסטו פטור. so ס'איז דא כללים בעצם אין דעם, that means, דו טוסט איין זאך, און לא let's say דו קענסט נישט טון א צווייטע זאך יעצט, דו קענסט נישט, right? אויב דו קענסט נישט, קענסטו נישט, ביסטו פטור. יעצט וואס אויב דו קענסט טון ביידע, דעמאלטס דעמאלטס sometimes דארפסטו יא א חיוב צו טון די צווייטע מצוה. so now, דא רעדט מען פון איינער וואס האט חתונה געהאט יעצט, right? יעצט פרעגסטו אים למעשה קענסטו ליינען קריאת שמע? קען זיין יא, like סך הכל וואס, לייג ארויף די הענט אויף די אויגן און זאג די ווערטער. נאר לכתחילה פאדערט מען מ'זאל זאגן מער ווי נאר זאגן ווערטער, מ'זאל מקבל זיין עול מלכות שמים. און אפילו דאס קען זיין אויב ער שטרענגט זיך אן קען ער, אבער ס'איז זייער שווער, וויבאלד ער האט א טירדה פון די מצוה פון וואוינען מיט זיין ווייב, און like every חתן איז טאקע אזוי, till ער איז בועל נארמאל, איז ער איז ער אביסל מבולבל, איז דעם שטייט אין די משנה אז עס איז פטור, ווייל מ'האט געוואלט, מ'האט מחייב געווען ווען א מענטש קען עס טון easy, easy, ווען א מענטש קען עס טון מכוון זיין, right? והני מילי בזמן הראשונים, אויף דעם פירט אויס אין די ששייט שוין פריער אויף דאס, דווקא בזמן הראשונים, אבל עכשיו שגם שאר בני אדם אינם מכוונין כראוי, איז גם הכונס את הבתולה קורא. אז דאס איז נאר געווען אמאל, ווען מענטשן האבן טאקע אינזינען געהאט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. איז דעמאלטס האט מען געגעבן א היתר, ביסט טרוד טרדת המצוה, you're not gonna be able to do it the right way, אבער האט מען דיך געפטר'ט. מה שאין כן היינט ווי anyways די עולם doesn't do it 100% fine, איז שוין, איז דעמאלטס קענסטו לייענען, און מער ווי דעם, איז איינער וואס זאגט איך גיי נישט, פארוואס טרדה, טרדה, דו האסט צו א צו א גרויסע טרדה, דו קענסט נישט ליינען, ביסטו שוין א בעל גאווה, אין אנדערע ווערטער דו זאגסט עס אה, so דו ביסט אייביג יא אזוי, ביסט בעסער ווי everybody, פארשטייסט? ס'איז אמאל האט מען נישט, די ערשטע דריי טעג, און היינט טוט מען עס יא און פארקערט, און אויב נישט איז א שטיקל פראבלעם ווייל דעמאלטס איז כאילו אזוי כאילו דו האלטסט דיך גרויס אז דו פארשטייסט בעסער און דו אייביג האסט אינזין. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י, הבתולה, מפני שהיא טרוד טרדה דמצוה שמחשב. סך הכל if you're not קען ווי זאגט מען די משניות כאילו אז if somebody ליינס קריאת שמע שלא בזמנו כאטשיג איז גארנישט האט איז א קורא ניין א קורא כי קורא בתורה. א קורא בתורה העכסטענס יא יא ניין ניין וואס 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 די וואס די damage כאילו וואס כ'מיין לויט דעם וואלט געווען צום ליינען און try to have א זין אף על פי כן. דאס איז א זייער גוטע קשיא. און איך ווייס נישט די עכטע הונדערט פראצענט תירוץ. ס'איז דא כמה זאכן דא that I'm not hundred percent ווייל ס'איז דא אבער ביסט גערעכט. די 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 ווארט איז אז מ'האט דא חזל בכלל נישט מחייב געווען ווייל ער איז עוסק, ס'איז דא א היתר פון עוסק במצוות פטור מן המצוה ממילא איז ער פטור. דאס הייסט he has די פטור פון נישט מאכן די מצוה בכלל. עד כדי כך קען זיין מ'קען אפילו נישט מצרף זיין צום מנין, קען זיין אויב איז אויב איז פטור איז ווען איינער איז א בר חיובא און let's say he has a big headache און איך ווייס וואס און all די זאכן, right? ס'איז אים זייער שווער, געארבעט זייער שווער, איז אים זייער שווער, so he tell the guy, כאטש זאג די ווערטער, you might, you never know, אפשר די. יא, or even if not געלונגט, יא, עפעס האסטו געטון, יא, דא, חזל האבן, חזל האבן עס אוועקגעשטעלט אז דו הייסט א עוסק במצוה, און ביסט פטור מן המצוה. די part I don't, איך זאג דיר אמת, let's say it straight, די part I'm not hundred percent always understand איז, ס'דארף זיין קלאר, ס'דא אמאל וואס די דין איז אפשר לקיים שניים האט מען א חיוב צו מקיים זיין ביידע. That means די סעיפים וואס מ'גייט דא, ס'איז נישט נאר געענדיגט דא, ס'גייט שפעטער אויך די נעקסטע סימן אביסל, און זאכן ווען דו ביסט טוסט איין זאך ביסטו פטור פון די צווייטע maybe. און ווען דו קענסט יא, מ'גייט זען, ווען דו קענסט יא אריינרוקן ווען דו קענסט נישט אריינרוקן, but sometimes איז עס אז אויב דו קענסט עס טון, זאלסטו עס טון, און פארוואס זאגט מען נישט stop, אבער אסאך מאל מ'גייט זען ניין, למשל שפעטער, נעקסטע סעיף גייט מען זען, איינער איז עוסק אין צרכי רבים. איז פארנומען מיט העלפן די עולם, כ'ווייס וואס, די עולם doesn't have air condition בית מדרש, he comes help די עולם, איז ער פטור דעמאלטס פון גיין אפשר דאווענען? What do you mean? זיי שטעל דיך אוועק און זאג, right? So מ'גייט זעהן ווען יא ווען נישט, צו ער קען זיך אוועקשטעלן, ס'גייט אים שטערן, נישט שטערן, אבער די אלע זאכן. ס'דא א דין פון עוסק במצוה, that means let's say someone comes collecting you middle of davening, you might have the היתר פון, you davening now, you doing something, you doing א מצוה. גראדע קען מען, זיי האבן געזעהן אז מ'קען אפילו געבן צדקה צווישן איין איין שטיקל שמע און די נעקסטע שטיקל, דאס הייסט נאך ואהבת פאר והיה מיין איך קען מען געבן צדקה. יא, א big חידוש, I didn't ever knew this הלכה so קלאר. Right, מסכים. So די זאך איז ווייל אונז פארשט אה. So חזל האבן פארשטאנען אז די ערשטע דריי טעג איז איז מען פארטומלט אין די גאנצע זאך, און אויב ס'גייט נישט, שוין. אבער דאס איז דווקא נאר אם לא עשה מעשה, that means אויב מ'האט שוין בועל געווען נארמאל, אסאך מענטשן שוין די ערשטע נאכט, איז די דעמאלטס וואלט מען שוין יא געדארפט זיין מחיוב אפילו דעמאלטס. ביסט גערעכט אז כאטש דא האט maybe סתם אזוי. דא ביסטו מעשה, ס'דא כמה אזעלכע מעשות, די story that די רבי חיים זאנוויל, ווי אזוי הייסט דער ריבניצער, יא? ס'איז געווען עפעס, ער פלעגט מקפיד זיין צו האבן 10 מענטשן ביים דאווענען, נאר 10 מענטשן וואס האבן נאך קיינמאל נישט, וואס האבן נאכנישט געדאווענט, דאס מיינט נישט, נישט געוואלט מצרף זיין כלי זעקס מיט פיר, נאר די 10 מענטשן וואס קיינמאל נישט געדאווענט. ער האט געזוכט איינמאל א מנין, איינער איז אריינגעקומען, האט ער זיך געשטעלט צום עמוד און ער געפרעגט, די עולם האט שוין, איינער האט שוין געדאווענט? Nothing, no, everybody is good. Okay, האט זיך צוריק געשטעלט, צוריק אויסגעדרייט, כאילו אז ער גייט יעצט after, נאך האט זיך איבערגעדרייט, come on, tell me the truth, איינער האט שוין געדאווענט, זאל מען דאך זאגן, איך מיין מען דארף זוכן נאך איינער. בקיצור, ביז יענער האט זיך מודה געווען, אז ער האט זיך, he had a crazy day, I don't know, זיך מש ער האט נישט געקענט, האט ער decided, ער גייט, ער גייט טון וואס ער קען טון, ער האט פליק אפגעפליקט די ווערטער און finished. דאס הייסט נישט געדאווענט, זאגט ער, ניין. דאס הייסט ער האט שוין געזען אויף די דאווענען האט ער געשען, ער האט שוין א געדאווענטע מענטש. So א person sometimes מאכט א וועג, איך ווייס איך בין א crazy place, so ביסט גערעכט אז ס'הייסט עפעס, so איך בין נאר מחזק דיין קשיא, ס'הייסט ס'איז עפעס, so מ'דארף עס פארשטיין, מסכים. יא, that's what I'm saying, די בתור איז א עוסק במצוה פטור מן המצוה, right. יא. So, דא איז די ווארט, it might be a drop different, דא איז די ווארט איז אז ביסט טרוד ממילא קענסטו נישט אין זין האבן ממילא האט מען דיך געפטר'ט. מקריאת שמע, דאס הייסט, right, that's I'm trying to say, it's a drop different די next סעיף וואס מ'גייט לערנען, ווייל דא נישט דו טוסט יעצט עפעס, ער טוט נישט גארנישט, ער טוט נישט גארנישט, ווייל ער האט א טירדה, איז די טירדה טאקע א מצוה, איז מאכט אים אזוי טירדה אז ער קען נישט אין זין האבן. ס'איז not 100% עוסק במצוה דעמאלטס זאגט מען אז פטור שוין. מקריאת שמע וברכותיה והוא הדין בתפילה. וכמו שמביא לקמן בקיבו ואיז פטור פון בעצם אלעס. שלוש ימים וארבע לילות, פיר טעג. Right? זאגט ער פיר טעג מיט פיר מיט דריי טעג מיט פיר נעכט. דאס הייסט, כגון, אם נשא ביום רביעי, האט חתונה געהאט ביום רביעי, אזוי פלעגט זיין נארמאל מ'האט חתונה דעמאלטס די פערדע טאג בצהריים, איז פטור עד מוצאי שבת ועד בכלל איז ער פטור פון קריאת שמע ביז מוצאי שבת, און מוצאי שבת אויך איז ער פטור. לפנים יציר ארבעה ימים, כגון אם נכנס לחופה ביום רביעי, עד שלא קרא קריאת שמע, אויב איז אריין אין חופה אין אנפאנג, ס'איז אסאך מאל קען זיין אז דא מער, ס'הייסט אויב איז ער געגאנגען צופרי פארטאגס האט ער שוין חתונה געהאט, עד שלא קרא קריאת שמע של שחרית, פטור ארבעה ימים. יא, פארוואס זאל איינער חתונה האבן צופרי? א קשיא אויף א מעשה. שוין. אם לא עשו. איך מיין גראדע מילוואקי מיין איך איז אזוי געווען עפעס א מעשה, if I remember good, דער was עפעס א second couple, אדער חברה וואס האבן חתונה געהאט שפעט, עפעס איז געווען, ווייס נישט פונקטליך וואס, מ'האט יא געקענט נישט געקענט, מ'האט געמאכט א טשיק טשאק, א פרישטאג צו א lunch אין מיין זיידע'ס dining room האט געזוכט מענטשן דארט, געווען בערך 10 מענטשן און that's it. אזא type of חתונה. Something happened האט ער גא, I don't know exactly the story. אם לא עשו, בקיצור אם לא עשו, ווי געשטאנען אם לא עשו? אם לא עשו מעשה איז געשטאנען, אויב האט נאכנישט בועל געווען, אבל אחר מעשה שאינו טרוד עוד, חייב. וכן מזה הזמן ואילך חייב. פון דעמאלטס און ווייטער, ס'הייסט פון פון ווען ער פון נאך דריי טעג, יא whatever די זמן איז געווען, נאך דריי טעג איז ער שוין מחיוב אפילו אפילו האט נישט געטון, אפילו אם לא בעל, פארוואס דכיון דכבר עבר שלושה ימים ולא עשה מעשה, אדורך שוין דריי טעג, איז מתייאש אחר כך מן הדבר ואינו טרוד עוד. בקיצור איז already ס'ווערט שוין גרינג פאר אים, וואס וואס די נערוועזקייט? די נערוועזקייט ס'זאל זיין גוט ס'זאל נישט זיין גוט, איך ווייס וואס, אלע מיני זאכן, but איינמאל די עולם ווערט שוין, אז מ'ווערט שוין צוגעוואוינט צו די נערוועזקייט מאכט שוין נישט די נערוועזקייט sometimes, איז נישט אזא גרויסע טרדה, שוין ס'פארט שוין. קורא, רוצה לומר, איז געשטאנען דא אז היינט, אפילו קורא ספסיל איז קורא, רוצה לומר חייב לקרות, נישט נאר ער קען, ער האט א חיוב, און ברכותיה כדין, וגם מתפלל, דכיון דחייב בקריאת שמע, חייב בתפילה, ואם אינו קורא, און אויב ער ליינט נישט איז מחזי כהרע, זעט ער אויס ווי א בעל גאווה, שאמר רב שמכוון כל שעה, זעט אויס אז אה, דו קענסט נישט יעצט, פארוואס? ווייל דו האסט יעצט חתונה געהאט, פשט אייביג האסטו יא אינזין, דו האלטסט דיך נאך בעסער ווי everybody else. לענין תפילין, עיין לעיל במשנה ברורה, אויב איז מען חיוב מיט תפילין. יקרא קריאת שמע, איז געשטאנען דא זאל ער ליינען קריאת שמע, שם נתבאר דשכרות מעט קורא ומתפלל, אויב איז אביסל שיכור זאל ער זאל ער לייענען און דאווענען. דבזמנינו בלאו הכי אינו מכוון כל כך, וויבאלד מיט די סברה, ווי קומט אריין די שיכרות דא? וויבאלד היינט בכלל האט מען נישט אזוי שטארק אינזין, ממילא איז אביסל שיכור ביסטו סך הכל איין א ביסט א normal guy פון היינטיגע צייטן ממילא קענסטו ווייטער מכוון זיין אזוי, אבער הא אם אינו יכול לדבר לפני מלך אין לקרוא, אויב כאילו איר קענט זיך נישט מסדר זיין קלאר וואס זיי ווערטער וואס ער זאגט, ס'איז נוגע אסאך מאל פורים, מענטשן זענען שיכור, איז you have to watch out, ס'איז טאקע פורים, מענטשן שטייט מען זאל פרובירן צו דאווענען, מענטש וואס גייט ווערן שיכור זאל פרובירן צו דאווענען מנחה פארדעם, ער זאל try try to ווערן אויס שיכור, ווען ס'איז כאטש ער זאל קענען דאווענען מעריב. שוין, ד', זאגט די הייליגע מחבר, היה עוסק בצרכי רבים, איינער האט עוסק געווען אין צרכי רבים. גראדע דא ברענגט ער א חידוש פון רבי שלמה זלמן, ער זאגט וואס האט רבי שלמה זלמן געטענה'ט, וואס אויב א מענטש האט פארגעסן צו דאווענען, let's say א חתן ווייסט טאג פאר זיין חתונה, לייגט זיך שלאפן וועקט זיך אויף איינס אזייגער, right? האט ער יעצט א דארף ער מאכן השלמה אויף זיין תפילה אדער נישט? ווייל פשט א מענטש דאס דארף מאכן יא, so טענה'ט רבי שלמה זלמן ניין, מ'האט ס'איז א חיוב אבער נישט אזוי חיוב אז אויב אויב ס'איז א ריבית דארפסטו האבן השלמה אויף דעם אויך. ווייל ער טענה'ט אז בעיקר הדין וואלט ער אוודאי אויך געדארפט זיין פטור. interesting הלכה, ס'הייסט hope ס'געשעט נישט אבער ס'קען געשען זאכן. מ'האלט אין איין הערן כלות וואס שלאפן אדורך לעכצן. okay, but it's not the same thing exactly, but you know what I mean, זיי שלאפן אדורך זאכן. אויסגעמוטשעט. שוין. ס'קען זיין אז somebody ever heard such a story, איז דא ר' שלמה זלמן וואס זאגט אז מ'איז פטור. זאגט דער מחבר צוריק צו די מחבר, sorry. א מענטש איז געווען עוסק בצרכי רבים, ס'הייסט ער טוט עפעס פאר די רבים, והגיע זמן קריאת שמע לא יפסיק. that means, let's say ער ראטעוועט, there's a flood and און די עולם קען נישט אריין קומען בית מדרש, אדער די עולם דארף גיין, מ'דארף גיין שתדל'ן ביי די ביי די ביי די מדינה פאר די עולם, והגיע זמן קריאת שמע איז לא יפסיק, ער פארט און ער גייט ווייטער און ער העלפט די עולם און ער טוט טוט שתדל'ן, אלא יגמור איז קיים ויקרא און נאכדעם ליינט ער. ס'הייסט נאר, ס'הייסט מ'דארף כאפן וואס ער מיינט אזוי איז אז פשטות וואלט א מענטש ווען ס'קומט די זמן, אנפאנג זמן, וואלט מען שוין געדארפט, ס'קומט די זמן, קענסט יעצט אנהייבן צו זאגן קריאת שמע, זאג יעצט! right? let's say קאסט מורא ס'וועט זיך פארשלעפן, צו whatever it is, ליין יעצט. איז דא שטייט דו דארפסט נישט גלייך, אבער מ'רעדט נישט דא אז ס'איז סוף זמן תפילה, אדער סוף זמן קריאת שמע, מ'רעדט די beginning, he doesn't have to stop. that means let's say it's whatever די time איז סוף זמן תפילה, אפשר דארף ער זיך יא אפשטעלן let's see די הלכה. און דא שטייט אז אויב let's say אין אנהייב ס'קומען זמן, ער האט אנגעהויבן let's say פארטאגס, איז די דין איז פאר ווייטער, ויקרא אם ש אם אם יש אם נשאר עת לקרוא אויב ס'וועט בלייבן צייט שפעטער דעמאלטס זאל ער עט ער ליינען שפעטער, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט ז. אה so this we have to see, this we have to see, let's let's learn together ווייל איך האב שוין געלערנט א שטיק צייט צוריק, more than once but כ'האב מורא ווייל די ערשטע מאל שוין אויך נישט געווען הונדערט פערסענט קלאר איך זאג די אמת. ט ז, בצורך הרב, מאירי שאין שם מי שישתדל אלא הוא. ס'הייסט, ס'איז נישט דא א צווייטע נאר ער, ולכך אינו פוסק, די עוסק במצוה היא, so דא רעדט מען א עכטע עוסק במצוה, right? ס'איז נישט א טרוד נאר, ער עכט טוט עכט למעשה, טוט ער א מצוה פאר א צווייטן. what? די וואס פאר? קריאת שמע, עס קומט אריין אזא זאך? אדער צורך ציבור איז צורך ציבור און פיניש? כ'מיין נישט. I hear what you're telling. ער גייט ער גייט רעדן פון זאכן וואס אפילו ביי געלט. אבער קען זיין ראטעווען געלט הייסט אויך עפעס. קען זיין מ'איז דומה צו אפשר השבת אבידה אזעלכע זאכן. Let's see, I don't know. דארף יעדע זאך אדורך טון, you're right. Let's let's לאמיר זעהן וואס פאר א משל ער געבט. מאי דשם שאין שם מי שישתדל אלא היא, ס'איז נאר דא איין, לכך אינו פוסק דעוסק במצוה היא, ואפילו אם היא עוסק רק בהצלת ממונם, אפילו ער גייט נאר ראטעווען זייער געלט, און ס'איז דא די מקור חיים, וואס די מקור חיים זאגט אז אפילו ס'איז געווען א געלט פון איין מענטש, דאס הייסט אויך א צרכי רבים, דאס הייסט דו העלפסט א מענטש מיט זיין געלט, now you have to see why it's called maybe רבים, but that's what it's called, און אזוי, כ'מיין קיינער דינט זיך אפילו נישט אויף דעם, אז he saves a guy, דאס הייסט ער איז א מענטש וואס איז עוסק בצרכי רבים, יעצט העלפט ער איינער, let's say עסקן, right? עסקן helps people, and now he's helping one guy, that's also called אז עוסק במצוה און איז פטור. והגיע. יעצט איז ער די מענטש וואס העלפט? ניין, איך מיין אז אויך אזוי. כ'מיין אזוי. ס'הייסט די same דין, מ'איז עוסק ביי יענעמ'ס געלט האט עס די זעלבע דין אזוי ווי צרכי רבים. והגיע, וואס איז געשטאנען דא והגיע? ס'איז אנגעקומען זמן קריאת שמע, משמע זה דאם התחיל באיסור אחר שהגיע הזמן, oh boy oh boy oh boy, okay let's just finish די שטיקל, because I forgot דאס איז time, זמן איז א זמן, משמע מזה דאם התחיל באיסור אחר שהגיע הזמן, ס'איז דאס משמע דווקא ער האט אנגעהויבן דאס פאר די זמן האט בכלל געווען, איז משמע אויב ער האט אנגעהויבן נאכן זמן, right? Let's say he started after עלות השחר or משיכיר, יא? איז צריך להפסיק, ואין פרי מגדים שצד לכל גוון אין צריך להפסיק. די פרי מגדים טענה'ט אז דאס איז לאו דווקא די לשון, עס מיינט נישט ער האט אנגעהויבן פארטאגס דארט, און און עס האט זיך אריינגעצויגן זיין זיין ארבעט, איז אפילו ער האט אנגעהויבן שפעטער, ס'איז אפילו נאך די זמן וואס מ'קען שוין ליינען מעג ער ווייטער פארן מעג ער ווייטער העלפן יענעם מענטש. א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much.